Putiah tapeh dapek undian, putiah hati bakaadaan. Bakeh calon marapulai nan datang, kami hadokkan siriah langkok dalam carano. Carano tahaleko ka tangah, maniliak ereang nan jo gendeang, manjapuik rang gadang tibo. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sagatok mintak dimakan, sadah sacupua mintak dipaluik, gambia sabuah mintak dipitiah, sinan ka tando putiahnyo hati. Rang Siak di Koto Lalai, iliatan aia ka muaro. Kok banyak siriah di balai, saketek dalam carano, rila jo maaf nan kami pinto. Cubadak di tangah laman, dijuak jo kayu jati. Usah lamo tagak di halaman, iko cibuak basuahlah kaki. Bismillah mulo disabuik, alhamdulillah manyudahi. Jo bareh kunik kami manyambuik, tandonyo syukur di dalam hati. Papa dan kakak mama kita disambut dahulu dengan disalami calon menantu. Selanjutnya calon besan. Bak kecek urang bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Kami melihat rombongan calon mempelai pria membawa saserahan. Untuk itu, kepada Mama Taufik, disilakan menyerahkan secara simbolis saserahan tersebut kepada Ibu Yusmaida. Sudah diterima, kameramen disilakan untuk mengabadikan momen indah penyerahan saserahan. Selanjutnya, kami silakan Papa dan Ibu Yusmaida berdiri di sebelah kanan Taufik, lalu Papa dan Mama Taufik berdiri di sebelah kiri Taufik. Kameramen disilakan untuk mengabadikan. Baa nan kini nangko, hadok kapado calon marapulai nan datang. Usah lamo tagak di halaman, ayunkan langkah, baoklah masuak. Pintu alah kami bukak leba, buliah nak sanang hati kami mananti. Sakian sambah nan dari kami. Malangkahlah manuju tempat upacara akad nikah akan